Miyapanotol a aya miyanotol sii na giyangkoto a si Muhammad Jamil, Doktor Muhammad Jamil. Piyanotol iyan a miyakaisa a tig iyan a alongan na adn a tinibaw ami. Ha? Adn a tinibaw ami. Na kay tig iyan ki ini a Muhammad Jamil a makaoma kami sa giyangkoto a tinibaw ami, na miyaoma mi ron, miyailay ami ron a tig iyan a giyangkoto a mama a bobongkosan iyan a lima niyan na lilikoden iyan. Sii sa giyangkoto a kowan. Na kagiya tig iyan a mailay ami na inisaan ami. Ya pagari a ino ka na. Na tig iyan a da, na tig iyan a antonaa a masosowa ka ini. Na tig iyan ko na giyangkaya masosowa akn na kagiya inisaan ami. Na aya patot na giyangkoto a kapanotol akn rkano. Giyangkaya tig iyan a miyasowa akn a anda ini na miyatotototong a lima niyan. Ka ino niyan bobongkosi. Na sii aya tig iyan minipoon sii ko kiyapatay a giyangkoto a pagari akn. So a tig iyan so kiyapatay a giyangkoto a pagari akn na skami dn a tig iyan i lomibengon a pd ako ron, so miyambayang on, miwit on sa koba, sa taman a tig iyan sa pd ako a tominip sii sa giyangkoto a koba sa kinilbngan. Na kagiya tig iyan, anda ini na itipo akn sii sa giyangkoto a koba, na kahanda tig iyan o Allah a kagiya ko katambonan, na miyaling ako a tig iyan, na kiyatoosan akn a tig iyan so pitaka akn a miyada. Aya maana na di niyan khatoon. Na piyanonoosan akn a tig iyan na aya dn a tig iyan a kiyatnsan sa pamikiran akn na giyangkoto a pitaka na sii miyaolog, sii sa giyangkoto a kinilbngan akn, sii sa giyangkoto a pagari akn. Ron on miyaolog. Na kagiya sabap antag a tig iyan na kasoyan akn na kalotang akn. Na piptoan akn a tig iyan, tig a giyangkoto a mama, sii sa giyangkoto a di niyan kapanotola sii ki ini a Muhammad, Doktor Muhammad Jamil. Na kagiya tig iyan a makalot akn, na kagiya tig iyan a anda ini na maoma akn, maraot akn a giyangkoto a dinding a di. Na miyatoon akn a tig iyan so pitaka akn a katatambonan. Na so a tig iyan so kiyatoon akn on. Na kagiya tig iyan a makowa akn na miyapikir akn a tig iyan ko na lalo ko dn bo ka miyakalot akn na ino ko na riyo soronsorong ako o antonaa i masosowa a giyangkaya pagari akn. Allahu Akbar. Na aya akn a tig iyan kiniisgn sii sa giyangkoto a dinding a di na miyaalong akn a tig iyan a tanto a mala a apoy. Allahu Akbar. Sa giyangkoto a koba. Na so a tig iyan so kiyaalong akn on, na miyakasayaw ako a tig iyan, na miyakasong ako sii sa giyangkoto a poro a koba. Na so a tig iyan so kiyapakatimbabaw akn na mikakawa iyan a mailay akn a tig iyan a mikakawa a giyangkoto a lima. A aya tig iyan a di niyan tharoon na tabangi a kongka. Tabangi a kongka. Sabap a tig iyan a kiyato sii sa giyangkoto a tanto a koron a riyaot a gagaw a kagiya pagari akn. Na da akn a tig iyan a matigr na giyangkoto a kikakawaan iyan sii sa giyangkoto a lima niyan na kiyakaptan akn. Na so dn a tig iyan so kiyakapti akn on na miyatotong a tig iyan a giyangkaya lima ko sa katii a tig iyan so miyambtad iyan a tanto dn a kiyapasang. Allah. Na so kiyargaw na giyangkoto a doktor na miniisa iyan. Tig iyan a pagari akn, na antonaa onon i paparangayan o pagari ngka sii ko da niyan pn kapatay? Na tig iyan a so pagari akn na tanto a mapasang i kapanambayang. Ogaid a tig iyan, na skaniyan na maligt ka di pn diyakat na di pn sidka. Aya maana na giyangkoto a kaligt iyan, nago giyangkoto a di niyan kapsidka na giyoto i kiyasabapan o Allah sa piyakirobrog o Allah a giyangkoto a mama sii sa giyangkoto a koba niyan. Ba di kowan mambo a giyangkoto a katharo o Allah a lalayon tano pkhaaloy a so siran oto a tig o Allah a miyataman dn sa kapanimo sa bolawan ago pirak a da a inosar iran on nago da a pinggasto iran on sa lalan sii ko Allah, na panotolan ka kiran a tig iyan, hay Muhammad, a so Allah na miyakalala, miyakasakit-sakit a giyangkoto, miyakailotilot a giyangkoto a siksa iyan. Sa alongan oto a tig o Allah a baloyin o Allah a pirinsa a giyangkoto a tamok o manosiya a pakakhayaw sii ko naraka Jahannam. Ipirinsa sa giyangkoto a tiyan o manosiya sa likod iyan, sii sa giyangkaya mbala a kilid iyan. Na oriyan o kipirinsaan on, na tharoon o Allah a giyanan so piyanimo iyo, na taan-taan iyo so piyanimo. Ha? Na samanoto, na tanto oto a marayag a karina a giyangkoto a sakataw a mama a sabap sii sa giyangkoto a kala iyan i gagaw sii sa giyangkoto a pagari niyan, na da niyan maraw sii sa giyangkoto a kakakawaan iyan on a oba di mbabaloy a apoy a giyangkoto a lima niyan, na miyakawa iyan a kiyasabapan sa miyarobrog a giyangkoto a lima niyan. Ay dapatan sii sa giyangkai a manga dalig. Ay igira kowan na miyakadakdakl a di psidka. A tig iyan a sidka ko na kiyalbatan a giyangkaya pirak akn. Tomo ko a tig iyan a ba akn matatago. O di, na di pndiyakat. A tig iyan a ndiyakat ako na di miyada so katatarotop iyan. Liyalim iyan so Allah, na liyalim iyan pn so datar iyan a manosiya. Ngkaino, antonaa i kiyalalima niyan sii ko Allah na giyangkanan a diyakat. Liyalim ka so Allah, ka sabap sa da ngka bgan so diyakat, na pimaligtan ka so datar ka a manosiya ka giya man a giyangkoto a diyakat na sii pkaantapa sii sa giyangkoto a manga taw a kikargnan, giyangkoto a miyaaloy a walo a sinip a kikargnan. Na ino ron oto pkaantapa, ka kagiya an kaloagi, nago an makapiya a ginawa niyan, nago an kasabapi sa giyangkoto a anda ini na inindiyakat ka a makowa niyan, na mipamamasaan iyan, odi na maosar iyan, odi na makan iyan sa kasabapan sa pkisompat sii sa giyangkoto a kapthagoyagoyag iyan sii sa giyangkaya. Na kagiya ba nga dn pimaligti. Na giyoto i kasowa iyan. Ikatlo, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal makhluq wa yansawnal khaliq." Khababayaan iran so kaadn na kapakalilipatan iran odi na di darainon iran so miyangadn. Antonaa oto a kaadn? Na langon a pimbarang a inadn na khababayaan ka. Na aya kalipatan ka na so miyangadn. Na di madakl a opama ka ba dn pakasaibarat sa kasangkapan na mas khababayaan iyan a giyangkoto a trak iyan a di sa ba niyan masimba so Allah. Pira-pira i manga taw a ppagbangan na sabap sii sa giyangkoto a kapkhababayai niyan ko trak iyan na tomo a ba niyan kapngowasingi a di sa ba niyan masimba so Allah. Na pd oto sii sa giyangkoto a anda ini na miyaadn. A kna o ba rka pkanggay a gona sii sa giyangkaya doniya, amay ko di ngka maosar sii sa giyangkoto a kabaya o Allah. Pira-pira i manga taw a tomo niyan a aya niyan kakakaptan nago aya niyan pkaosar a giyangkoto a manga cellphone iyan. Aya niyan di kambantayan a giyangkoto a telebisyon iyan. Kalilipatan iyan so miyangadn a o ba di so miyangadn na roo on pagndod. Pira-pira i manga taw a matotomo iyan a giyangkoto a anda ini na wata iyan a di so sambayang iyan. Adn igira kowan a khatoon ka a ba dn khataman sa giyangkoto a di niyan kasasailan iyan sii sa giyangkoto a wata iyan na di niyan khababayaan o ba niyan minggolalan a giyangkoto a pandoan o koka niyan. Na giyoto. Na giyanan, na isa nan a anda ini na pnanggiraan tano ka kagiya isa nan a pagosar o shaytan sii ko kathabanan iyan sii ko manosiya. Ka kagiya aya waraan o shaytan na ppharasan iyan sii ko manosiya a giyangkoto a galbk iyan, ppharasan iyan sii ko manosiya a giyangkoto a anda ini na paparahiyasan, ppharasan iyan sii ko manosiya a giyangkoto a kipmbaradosaan iyan sii ko Kadnan iyan. Sa aya sabap a kappharasan iyan on na an iyan kalipati a giyangkoto a kasimbaa niyan sii ko miyangadn a giyoto so Kadnan tano a Rabbul Alamin. Sii ko kiyathidawa sa Badr. Na giya man a giyangkoto a kiyathidawa sa Badr na so manga kapir ko manga Quraysh na isa dn mambo a kiyabayabaya iran na giyangkoto a kiyaprasi o shaytan sii sa giyangkoto a anda ini na pnggolawlaan iran. Ha? Aya maana na so dn so shaytan i mipras on. Angkaino? Na antonaa i kiyaaloya on o Allah sii sa Qur'an? Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh zayyana lahumush shaytanu a'malahum faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafullaha rabbal alamin wallahu shadidul iqab. Inni akhafullaha wallahu shadidul iqab. Sii sa giyangkoto a masa, na giyangkoto a kiyathidawa sa Badr, na kna o ba aya hadap o Rasulullah na ba pagithidawa. Sabap ko kiyatokawi niyan sii sa giyangkoto a kafilah, giyangkoto a roran o Aba Sufyan, a ipndagang iyan, psaan iyan a giyoto so tamok o manga Muslim a sii ko kiyambagowit iran a makapopoon siran sii sa Makkah, a somiyong siran sii sa Madinah na minibagak iran. Na aya miyapikir o Rasulullah na tig iyan a aya nan tano so Aba Sufyan ka kowaan tano a giyangkanan a manga patimotamokan tano. Na aya inayanan siran o manga Muslim sa aya itongan a kadakl iran na sobra 300. Oriyan o kiyapagayan iron o manga Muslim na miyakatokaw mambo so Aba Sufyan na da iran kaayan. Na so kiyatokawi ron o manga kapir a manga Quraysh sii sa Makkah na miriparado siran na tig iyan a songowan tano. Makithidawa tano. Na aya kadakl iran na sobra siran 900 sa mananagoya sa 1,000 a kadakl iran. Isa a miyapanotol sa totolan na so kon so manga Muslim sa giyangkoto a kiyapagayan iran sii ko Aba Sufyan na aya rabn iran na 60, na aya koda iran na 60. So manga kapir na kagiya aya ganat iran na kathidawa dn a final, na aya rabn iran na 600, na aya pn a koda iran na 600. So manga Muslim sii sa giyangkoto a oras na aya onta iran na 600 ka kagiya inotong, ka kagiya kokodaan iran a proran iran on a giyangkoto a anda ini na kinowa kiran o Abu Sufyan, giyangkoto a ganat iran sii sa Makkah, a riyoran o Abu Sufyan a ppasaan iyan sii ko manga pd a darpa. So kon so manga kapir na di kaitong a giyangkoto a onta iran. Isa a miyapanotol na oman sa alongan na aya ipsda iran a onta na siyam sii sa giyangkoto a kadakl iran. Sii sa giyangkoto a oras a ba siran dn miyakapntang. Aya maana na miyakapagidanga. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa dn a mapikir iyan na mangni sa mosawir sii ko manga sahaba niyan. Na kagiya ko makapangni sa mosawir a mapiya a kiyapakatang kiran, na giyoto pn ka mamangni sii ko Allah sa tabang, na go giyoto pn ka mamangni sii ko Allah sa pakataban iyan siran sii sa giyangkoto a kapthidawa. So mambo so manga kapir na sabap sa tanto siran a madakl na mabababaya siran. Na anda ini na di siran pangondoin o shaytan. Sa aya di tharoon o shaytan na tig iyan a imanto na da a ba rkano pkataban. Sisii rkano so kabagr, sisii rkano so sandiyata, sisii rkano so anda ini na kadakl, sisii rkano so kapasang sa kapagitidawa. Na mana giyangkoto a pitharo o Allah, biyatiya tano a ayat. Gowani a tig iyan na piparasang kiran o shaytan so manga galbk iran. Pitharo kiran o shaytan, "La ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum." Da a tig o shaytan a pkataban rkano imanto sii ko manga manosiya. Angkaino? "Wa inni jarun lakum." Sakn a tig iyan na lilindingn akn skano. Lilindingn akn skano. "Falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibayh." Na kagiya tig iyan a mailay o shaytan a giyangkoto a dowa ka grupo. Antonaa oto a giyangkoto a dowa ka grupo? Na giyoto so kiyapamangni o Rasulullah. Na kagiya ko mamangni so Rasulullah na piyakipanabangan siran o Allah sa 1000 a manga malaikat. 1000 a manga malaikat. A so 500 na sii ko miyadn sa katampar sa kawanan, na so 500 na sii ko miyadn sa katampar sa diwang. Aya maana na mimbaloy so manga Muslim a labi 1000 a kadakl iran sii sa giyangkoto a oras. Na kagiya ko mailay oto o shaytan, na aya miyatharo iyan sii sa giyangkoto a manga taw na tig iyan a, "Inni bari'un minkum." Sakn a tig iyan sa giyangkoto a manga kapir na angiyasa ko rkano. "Inni ara ma la tarawna." Ka sakn a tig iyan na pkhailay akn so di niyo khailay. "Inni akhafullah." Na go sakn na ipkhalk akn so Allah. "Wallahu shadidul iqab." Ka kagiya so Allah na mitataralo a giyangkoto a siksa iyan. Antawaa so Iblis na kaadn. Giyangkoto a manga kapir na miyatomo iran so kaadn a di so Kadnan iran. Angkaino? Na kagiya so Iblis na kaadn na aya iran miyatomo a palatiko iran. Na sii sa giyangkoto a kiyatomoa iran on na kiyalipatan iran so miyadn kiran a so Allah. Na miyakatidawa siran, na tiyaban siran roo, piyatayan siran, kiyabonoan siran sa 70 kataw, kiyabiyagan siran sa miyadakp a aya pn a kadakl iyan na 70 kataw. So manga Muslim na aya bo miyasahid kiran na sa 14. Giyoto. Margn a giyangkaya kapanarig sii sa giyangkaya datar ka kaadn. A datar a giyangkoto a shaytan, a ron on so miyarig a giyangkoto a manga kapir a di iran katawan na kaadn skaniyan. Na kagiya so miyarig on na da pakataban o Allah. So mambo so manga Muslim na maito siran i bilangan na kagiya sii siran so miyarig sii ko miyangadn a so Allah, na piyakataban siran o Allah sii sa giyangkoto a masa. Na aya maana on na inikalk siran sii sa doniya, ka inikalk siran o manga kapir o ba iran pagatoy so manga Muslim, ka sabap sii sa giyangkoto a kiyailay iran na sii sa giyangkoto a miyanggolawla na go so kiyapakaokit iran sa kasadiamanan sii sa giyangkoto a kiyapakatidawa iran. Ikapat a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur." Pkhababayaan iran a tig iyan so manga torogan. Aw na pakalilipatan iran a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kobor. Giyangkaya kobor na tito a piyakalklk. Masha Allah. Na madakl a manga taw a tomoon iran so torogan iran. Ino man? Apiya pn aya torogan ka na 10 ka andana. Na kna o ba ngka ron miptlo. Ba adn a miyaneg iyo a kagiya ko iplbng na tig iyan sii ko, tig o manga tonganay niyan a o plbngn iyo na mano kano sa 100 timan a bako. Ka kagiya sabap sa pagoidan on a giyangkaya tlo ka andana a walay niyan ka ano milbng ka an makapipiya ginawa niyan. Da. Ka aya pipikiran ka, na pmagagaw o manga tonganay ngka. Ka walangalang na di ran pakapr sii karoma ngka. A tig iran a kisowasowa ka di sa ba iyan a. Anda ini na miyakaliglig. Tomo a kiya tig iyan a ba tano pamaman kaw a giyangkaya tamok iyan ki ini. Opama o aya matay na so bai, na pipikiran ka a giyangkoto a manga tamok ka na kowaan i karoma ngka. Na go poon si karoma ngka na da a gagaw niyan, ba na riya pkaltosan iyan on. Na go poon di ka pn i kapd i karoma ngka na ba on a di pd i ka, na mimbaloy a giyangkoto a tamok ka, a aya miyakakowa on na si karoma ngka, oriyan iyan na aya masakit on na plansa a iplansa rka sii sa alongan a mawri. Giyanan i margn a kagiya da ngka maosar. Ina man, miyapanotol ko on. Aya ina madakl ai a giyangkoto a kiyapanotol on. Na kagiya aya miyaaloy na giyangkaya kobor. Na katii so miyapanotol sii sa giyangkoto a anda ini na kitab. Igira kon a so manosiya na tagoon sii sa giyangkoto a songgir a giyangkoto a koba niyan. Aya maana na ba di kowan so koba a isosonggir, so tig tano a lahd. Na amay ko katagoon on, na makaneg sa panawagtawag a telo a giyangkoto a miyatay. Antonaa i panawagtawag, lalis a keneg iyan a makapopoon sii sa giyangkai a kawangkawangan. Paganay a keneg iyan na tig iyan a, "Ya ibnu Adam, kuntu ala dhahri dahikan, fasirtu fi batni sakitan." Hay mbawataan o Adam, ina ko a tig iyan ko sii ka ko likod akn na tanto ka dn a makasisinga. Imanto a tig iyan na khatago ka sii sa giyangkai a anda ini na tiyan akn sa pkagoraok ka. Pkagoraok ka. Ha? Antonaa oto i masowa iyan? Aya maana makasisinga ka sii, na roo na, fasirtu fi batni bakiyan. Ha? Pgoraok ka roo. Aya kigoraok ka roo na di ka minitaman ako. Ikadowa a panawagtawag a keneg iyan, na tig iyan a hay mbawataan o Adam, gowani ko sii ka ko likod akn na tanto ka dn a makapipiya a ginawa ngka. Imanto a tig iyan na khatago ka sii sa giyangkaya tiyan akn a makapmboko ka a tanto. Makapmboko ka a tanto. Ikatlo a panawagtawag na tig iyan a hay mbawataan o Adam, gowani ko sii ka ko likod akn na tanto ka dn a brak. Pkatalingoma khatago ka sii sa giyangkaya tiyan akn a da dn a taroon ka, aya maana na pkakmd ka sa di ka makaptero tano. Na giyanan kon i keneg a giyangkoto a miyatay a miyakaptero sii sa giyangkoto a kobor. Antonaa on i miyasabot san? Na karina sa giyangkaya kobor na tanto a piyakalklk. Na pagari a Muslim, ay kala minipreparado ka sii sa giyangkanan a kakhatago ka sii sa giyangkaya kobor, ay kala minisidka ngka, ay kala a miyasambayang ka, ay kala a powasa ngka, ay kala a manga pipiya a galbk ka, ay kala a giyangkoto a kanda ini na katao ngka a kiyanggonaan. Na o da, na preparado ka. Kago poon ka di preparado na pd ka sii sa giyangkanan a pkaneg sa lalis sii sa giyangkoto a kakhatago iyan sii sa giyangkoto a kobor iyan. Ikapat, aw ikalima, na pkhababayaan iyo a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kambaradosa na pakalilipatan iyo so katawbat. Aya maana na sii rktano na miyakadakdakl lagi a pkhadosa. Ogaid na madakl a pkhalipatan iyan so katawbat. Manga taw tano a pkhadosa na kailangan rktano a giyangkoto a katawbat. Sabap sii sa giyangkaya miyatalingoma giyangkaya oras, na ino ka sii ko manga pd a oras na psompatan tano bo, insha Allah. Na ikapd iyan na psompatan o manga pd, manga pagari tano a manga ulama, balasan kano o Allah sa madakl a mapiya sii ko kapmamakineg iyo. Sa ingaran a giyangkaya station tano, sii milalamba sii sa giyangkaya torogan a giyangkaya engineer tano a si Engineer Habib Abdul Hamid, ago so kadadaorog a giyangkaya babay niyan a isa mambo a mala i panagontaman sii sa giyangkoto a di kanggalbka sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam a si Haji Nasriya Abdul Hamid. Balasan siran o Allah. Nago pangnin tano sii ko Allah a pagomanomanan o Allah a giyangkoto a mnang iran, nago giyangkoto a anda ini na kawiyagan iran, nago ipsmborak kiran o Allah a giyangkoto a manga rizki iran sa pkhasabapan sii sa giyangkoto a kapthosara iran sii ko agama tano a agama Islam. Wa aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaikum. jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa mi, tanto a marayag nago masagogod giyangkoto a kiyapamtaga tano sii sa giyangkoto a alim tano, si Alim Abu Sair Bato. Insha Allah, na sii ko manga pd a manga oras, na kna tano bo man a giyangkoto a alim tano a mala i panagontaman sii ko kapphakaosor o paratiyaya tano sii ko agama tano a agama Islam. Katii a samanaya na masiken a adn a pakaiza a labi sa giyangkaya, isa bo pakaiza sabap sa giyangkaya oras tano sa pamamakin'g tano dn a giyangkaya labi tano si Haja Siti Nasria Mapandi Abdul Hamid, skaniyan i mababaloy a maka-sponsor sii sa giyangkaya programa tano a EHBS Abdul Hamid Broadcasting System in Islamic Seminar. Alhamdulillah, walillahil hamd. Sabap sii sa giyangkaya di tano di kapromasay, alhamdulillah. Makowa tano sa doniya so sabap dn so miyakalala on na sii sa alongan a mawri, alhamdulillah. Pakaiza ami sabap sii sa giyangkoto a manga taw a di gatemo, opama na skaniyan i sampiyon, sampiyon. Na sabap sii sa topik ambo o Allah a pagmbitaraan iyan. Na di tano so nga katantan na mutakowan. Di bo kagawan sa kowan. Dala da tao ay na, kamatay iyan na bata makagagana ka, para di pkirata ginawa ta na di pkakowan sa balas, bala. Wa, giyangkaya datar ai. Na go so di kapakapantapantag na normal na sii ko. Wa. Ini gida kowan na apiya antonaa i kanggalbk ka sa mapiya na isin di katemo. Ogaid na di ka dn oto pipikira. Waraan oto manosiya. Panagontaman ka. Aya importante na apiya ka niyan ini kagowad na asar ka anda ini na aya pagbabayaan ka na so simba sii ko Allah, kababayaan ka o Allah. Sii pman sii sa giyangkoto a di ngka on na kapakisompat opama o datar o kapagibaitan iyan rka. Na amay ko aya kapipikiran ka on na pkanggayo oto a gona rka. Na go mbalasan rka o Allah na da karata iyan. Apiya di kano pgayo na da karata iyan sa giyangkoto a kawa onoting ka on, na go giyangkoto a kowan, kapakadarpa ka sii sa giyangkoto a invitation iyan. Amay pman ka ba ngka di kern a ginawa ngka, odi na aya mapipikir ka na tig a amay ko kowan na batasan miyakanggolawla sa di mapiya ka kagiya kowan. Na tomo a di ngka pnggolawla a di ka on so. Ka so Rasulullah na aya miyaaloy niyan, angkoto a tig iyan na sa taw a paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori na tiro sa mapiya. Na o di makaptiro sa mapiya na tomo a ba dn ggnk. Na opama ka aya kapipikiran ka on na ba dn a pkisongkar on na tig a opama ka apoy na di katawigan, di pakatlo ka ba dn na kowan, ba dn so kiyap, na tomo a ba ka dn ggnk. A miyakakowa ka sa balas sii ko Allah, na go aya maana na anda ini na miyasiyap ka ginawa ngka sii sa giyangkoto a kiyapalagoyan ka giyangkoto a manga rarata na giyangkoto a di mapiya. O ba ka mapd, odi na o ba ka magalbk. Na ba da aya mapiya, na doa tano. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Amin. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' baynana wa baynahum bil khayrati. Rabbighfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin. Amin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la daynan illa qadaytah, wa la maridan illa shafaytah, wa la mayyitan illa rahimtahum birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana, Rabbana, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Birahmatika ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You are listening to DXCM, DXCM, 92.2 Cool.